An rabhais riamh i nGuagán Barra nó ar shleasa Chéimne? I nDibhléire Muimhneach aiceanta nó ar bhealach Dhún Dá Radharc? Ar Thearmann Ghort na Tobradan nó ar iargúltacht Foithrí? Ceantar aoibhinn maisiúil is ea Gaeltacht seo Mhúscraí. Tógadh mo mháthair san áit seo, i gCraobh Fíntinn i gCill na Martra. Do thóg mé pictiúr di, dubh agus bán, grianghraf, agus tá sé ana-dheas is dóigh liom, sa chistin sa bhaile, agus tá a lámh mar sin, tá cuma a láimhe, bhí sé go hálainn, ceapaim. Sí an áit is breátha in Éirinn í, tá féile ann is ceol. Dúthaigh álainn mhaorga fé bhrat drúchta maidin cheoigh. Gleannta gaorthaidh glaisí agus cumracha fraoigh. Dob é sin fód mo shínsear i bhfearann glas Mhúscraí. Tá lus na meala go flúirseach ann go cumhra fíor ar fior. Raithneach is bláthanna fiúise ar chladach i ngach clós. Fraoch bán an plúirín sneachta, an rós is an seamair caoin. Is an cuileann ramhar na coille mar ornáid ar fuaid Mhúscraí. Oíche amháin i rith an gheimhridh bhíos ag dul abhaile timpeall meán oíche agus shiúlas amach an doras. Bhí an ghealach sa spéir agus bhí an oíche an-chiúin ar fad. Bhraitheas go raibh draíocht éigin ann, go raibh gach rud i dtiún ag an neomat sin. Tá láithreacha stairiúla ann, lorg uasal laoch gan cháim. Béal an Ghleanna, cúl na cathrach, céim aníos an Geata Bán. Cnoc Sathairn, Cill na Martra, Tuairín Dubh is an Charraig Mhín. Go raibh leabaidh ins na flaithis ag fir chalma Mhúscraí. Ceantar mór cultúrtha é idir cheol is litríocht. Bhí Eibhlín Dubh Ní Chonaill ann, Aodh Ó Riada is Máire Bhuí. Ó Síocháin an tAthair Peadar is Bess Cronin an Bhéil Bhinn. Tá na ceolta sin mar anlann ag amhránaithe Mhúscraí. Ba bheag nár thosnaíos ag gol, gur thosnaíos ag gol, ceapaim. Agus bhraitheas go raibh na daoine go léir, na daoine go léir a chuaigh romham, go rabhadar timpeall i slí éigin. Agus bhí sé an-dheas mar díreach bhraitheas go rabhas san áit cheart ag an neomat sin. Má shiúlaíonn tú gleannta 's sléibhte ó Thoraí go Cúil Aodha, beidh radharcanna na hÉireann le hiniúchadh is le plé. Ach níl aon áit chomh dea-thréitheach, dea-mhaisithe, dea-chroíoch leis an gceantar álainn maorga, Múscraí Glas Uí.